ओके करोतु। अस्तु। वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम। ओके धन्यवाद। ओके लेट मी स्क्रीन शेयर करोमि। I have a दृश्यते वा? न No. प्रशांत महोदय मम चिन्तनम् अस्ति यदा समास पुस्तकं समाप्तम् अभवत् ततः पश्चात् कक्षा न भवति इति सः चिन्त्यते वा इति अहं न जानामि। एकवारं सिग्नल् मध्ये मेसेज् भवती कृपया प्रेषयति वा अभ्यासवर्ग? अभ्यासवर्ग इदानीं दृश्यते वा? न न मम कृते संस्कृत फॉन्ट नास्ति। न इंग्लिश मध्ये प्रेषयतु। I don't know this. इदानीं दृश्यते वा? न I don't know. कथं करणीयं न? To share. इदानीम् आम् ओके भवती प्रेषयति वा? ओके so समास विग्रहं करणीयं तदनन्तरं समासस्य नाम अपि उच्चारणे वदनीयम्। ओके गाङ्गम्
श्रूयते वा? गाङ्गं वा? हा, गाङ्गम्। सो गङ्गायाः जलं षष्ठी तत्पुरुष। अहं न जानामि एतत्। अहमपि न जानामि। तद्धितः वा? तद्धितः वा? तदर्थम् अहमपि चिन्तयामि। गङ्गायाः जलं गाङ्गं न एकशेषवृत्त्या एकमेव पदम् अस्ति तत्र गाङ्गम् इति। गाङ्गम् इति एकमेव पदम्? गाङ्गम् इति एकमेव पदं किल, तो एकशेषः वा? ओ, न तद्धिता वा? तद्धिता तद्धिता अस्ति देन्। एकशेषवृत्ति इति समासपुस्तके दीयते। Oh, I am looking at. माता च पिता च पितरौ एकशेषः। या, किन्तु गङ्गम् इति न दीयते। एकनिमिषं महोदय, अहं पश्यामि। अहं आम् पश्यामि, आम्। कोशेषु पश्यामि। गाङ्गः इत्युक्ते भीष्मः। कार्तिकेयस्य गाङ्गेय इत्युक्ते भीष्म, रैट्? गाङ्गः इति भीष्मः अपि वदति। कार्तिकेयस्य नाम अपि गाङ्गः इति दीयते। गाङ्गः, गाङ्गा, गाङ्गं त्रयमपि अस्ति त्रिषु लिङ्गेषु। एकनिमिषं पश्यामि। गाङ्गः इति दीयते। व्युत्पत्तिः गङ्गायाः अपत्यं गाङ्ग भीष्मः इति शब्दार्थकौस्तुभः वदति। गाङ्गः इत्युक्ते, परन्तु अत्र गाङ्गं नपुंसकलिङ्ग, गाङ्ग नपुंसकलिङ्ग। गंगायाः इदं गांगम गंगा संबंधिना, ऐसा कुछ लिखा है। ओके ओके, देन गंगायाः इदं, सो
No, but it also says, means it is there, Trishu Lingeshu asti, atah ekanimishamGangam. So Matvarthya, Hmm? it is Matvarthya. Na, apatyartaka na. Gangayaha, oh no. Matvarthya tatra idam agachati. Oh, Matvartiya ityukte, Taddita. na, udaharanam. उदाहरणं Gangayaha गरुडस्य idam. इदं Huh? गरुडस्य इदं Oh, Indrasya ayam. Indrasya ayam ओके vachati. गङ्गा मीन्स् गङ्गायाः इदं Gangayaha idam. गङ्गायाः इदं सम्बन्धार्थक तद्धित ओके गङ्गायाः इदं Oh, Indrasya ayam. Gangayaha idam. Thaddita. Sambandhartaka thaddita. तद्धित रैट् भवती अग्रिमं करोतु Janhavi. Janhoho apatyam striya. Janhavi. Janhu Maharishi. Janhu ityukte ukaranta Janhoho apatyam stri. Samyak. सम्यक् सम्यक् सो अपत्यार्थक Apatyam stri. Apatyartaka tadita. आम् Prashant Mahodaya asti. Namaste Mahodaya. भवतः अग्रिमं करोतु समास विग्रहवाक्यं करोतु तदनन्तरं समास नाम और तद्धित प्रत्ययः नाम अपि वदतु I haven't done this one, but Samasa na तद्धित प्रत्यय Mardavam. Davam. No, this one I don't know. वयं कृतवन्तः No, I can't. भावार्थक तद्धिताः मृदुः भाव मृदु सो मृदोः भाव मार्दवम then मृदुता मृदुत्वम so मार्दवम is a पुल्लिंगे मृदोः भाव सम्यक् वा राजश्री महोदय Nasmarham. see मधुरस्य भाव मधु माधुर्यम Madhuryam, Madhuratvam, Madhurata. आम् तत् मृदोः भावः मार्दवम मृदुत्वम मृदुता Mardavam. Mrudoha भावार्थक तद्धिताः Astu. ओके मम अवसर पाटवम पट्टोः पटु लाइक पट्टोः भाव
पाटवं पटुता पटुत्वं भावार्थक तद्धिताः। सम्यक् वा? आम् इति मन्ये। आम्। रुकुमहोदय भवती वदतु। सर्वेभ्यः सम्यक् वा? नमस्कारः रुकुमहोदय। पाटवं पटोः भावः। पटु इति यः पठति इति पटुः नो पाटवं नो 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 पटु इति शब्दस्य अर्थः पटुः समर्थः। ओ समर्थः ओके अच्छा। या अति सम्यक् इति अहमपि मन्ये भवती अग्रिम नो कस्यः अवसर प्रशान्त महोदय। अत्याचारम्। I've done, no? Atyaacharam. Atyachar. अत्याचार इति कः अस्ति? भावः अस्ति? कः अस्ति? भाव भाव आम्। विग्रहवाक्यं कथं करणीयम्? अत्याचार अयम अत्याचार अत्याचार अयम षष्ठी विभक्ति भवति भावः लाइक सी पट्टोः भाव पट्टो इज षष्ठी विभक्ति राइट पट्टु अत्याचारो नो कीदृशं पदम् अस्ति अत्याचार अत्याचारस्य आम् अत्याचारस्य इदं भावः भाव सम्यक् वा रुकु महोदय राजेश्री महोदय अत्याचारस्य भावः वा? अहं चिन्तयामि आचारम् अति इति लैक् अनाचारस्य भावं न न न न दट् इस् अनाचारः अति आचारं देर् इस् अ यण् सन्धि तत्र परन्तु द अति इट्स् उपसर्ग इट् इस् लैक् यु नो what is there is a upasarga there is a samasam न जाने आचारम् अनतिक्रम्य या आचारम् अनतिक्रम्य अव्ययी भाव अव्ययी भाव that's what I was thinking I could remember the name. It's very confusing. So anatikramarthe right इति मन्ये न तद्धितः समासः अव्ययीभावसमासः बहु क्लेशः अस्ति मम मनसि so आचारम् अतिक्रम्य अनतिक्रम्य अनतिक्रम्य न आचार्यम् अतिक्रम्य अत्याचारः न अत्याचारः अहं चिन्तयामि इत्यर्थे इस् a lot of acharam so acharam anatikrama ओ अत्याचारम् अहं मन्ये अत्याचारम् इत्युक्ते ओ अनतिक्रम्य इत्युक्ते अति आचारम् is that what it is see
उदाहरणाः सन्ति अत्याचार means दुख दीयते, right? पीडयति. तदपि एकः अर्थः अस्ति अत्याचारः Yeah. अत्याचारः पीडयति इति अर्थः वा आम्. अत्याचारम् ओ मై गाड जनाः रावणस्य अत्याचारेण दुःखिता भविता. so then आचारं अतिक्रम्य अतिक्रम्य आचारम् अतिक्रम्य see when you सः पीडयति इति चेत् पीडनं न करोतु इति आचारः अस्ति अतिक्रम्य सः पीडितवान् सुखीदृशः समासः. अव्ययीभाव इति अहमपि अव्ययीभाव इति अहमपि मन्ये विग्रहवाक्यं पुनरेकवारं वदतु आचारम् अतिक्रम्य आचारम् आचारम् अतिक्रम्य then it comes like यथा आचार. so अनतिक्रम्य I don't know अनतिक्रम्य इति वदामः चेत् अर्थमेव भिन्नं भवति. आम्. So this is not योग्य. oh god this is so We have confusing to ask. We have to ask. भवती अग्रिमं करोतु. सिन्दूरारुणः मम अवसरः राजश्री महोदय भवत्याः अवसरः एव प्रशान्त् राजश्री ततः मम अवसरः सिन्दूरारुणः सिन्दूरस्य अरुणः वा सिन्दूर अरुणः सिन्दूरारुणः एतः समासः एषः सिन्दूरारुणः इत्युक्ते समासः अत्र सिन्दूरः अरुणः सिन्दूरस्य अरुणः न सिन्दूर वर्ण अरुणः कर्मधारय सिन्दूरम् अरुणाः इव न सिन्दूरम् इत्युक्ते रक्तवर्णं किल सिन्दूरम् अपि नो सिन्दूरारुण विग्रहः सिन्दूर बिन्दी रक्तवर्णमपि तत्र अहं चिन्तयामि सिन्दूर अरुणः इत्युक्ते रक्तवर्णस्य अरुणः रक्तवर्णः अरुणः इव न कदाचित् सिन्दूरः अरुणः यस्य सः सिन्दूरारुणः सूर्यस्य सिन्दूरः अरुणः इव that's what I said सिन्दूरम् अरुणः इव or सिन्दूरम् इव अरुणः no सिन्दूरम् अरुणः इव एव महोदय यदि अरुणः सूर्योदय पूर्वे वयं न जानीमः बहुव्रीहि वा महोदय तत्र सिन्दूरारुण विग्रहं तत्र ललिता सहस्रनामस्य आरम्भ न तत्र सिन्दूरः अरुणः इव इति न तत्र सम्यक् भवति न तत्र एव तत्र तस्याः विग्रहः सिन्दूरम् अरुण एव अस्ति सो विग्रहस्य विशेषणः परन्तु we are given only sindura अरुणः in पुल्लिङ्गपद कर्मधारय सिन्दूरः अरुणः सिन्दूरस्य सः अरुणः
ओके अस्तु No, सिन्दूरः षष्ठी न भवति. सिन्दूरश्च सः अरुणश्च ओके अस्तु ओके कर्मधारे I am saying. कर्मधारय. Atra in Lalita Sahasranama it will be Sinduraha Arunaha iva. या तत्र या Atra कर्मधारय हर्षा महोदय किं Okay. So, कीदृशसमासः कर्मधारय विशेषणपूर्वपदम्? अस्तु विशेषणपूर्वपदं विशेषणपूर्वपदम् Sinduraha Arunaha. वयं भानुमहोदय सः ओके अग्रिमं करोतु. इट्स् टैपो अस्ति. कुसुमः इस् मा हलन्त नास्ति. ओके कुसुमश्चैव मम दृष्टिः सम्यक् नास्ति कुसुमश्चैव पदम् या कुसुमश्चैव कुसुमश्चैव ओके अत्र टैपो अस्ति. मा हलन्त नास्ति. ओके ओके सो मा इति कुसुमः च एव कुसुमम् इति नपुंसकलिङ्गपदम् इत्यहं मन्ये कुसुमं च एव is I always have avadharana not avadharana avadharaya no अस्तु वा साधु वा परन्तु अत्र एव दीयते. तत्र सन्धिः अस्ति सन्धि समासः न सन्धिः अस्ति which is शुद्ध सन्धि फस्ट् विसर्ग सन्धि सकारादेशः ततः तदनन्तरं शुत्व सन्धि एव वृद्धि सन्धि also so many sandhis are there but parantu kusumam it is napunsakalinga pada that ततः अहं चिन्तयामि समासः कथं भवति तत्र इति What do you think? समासः एव नास्ति. Yeah, but kusuma isn't kusuma. Oh, can you look kusuma or kusuma? Oh, kusuma word. That's a napumsakalinga padam. Ityaham manye. Oh. दृश्यते वा स्क्रीन्? Screen the table एव दृश्यते महोदय. Okay, दृश्यते right? The table the Excel spreadsheet दृश्यते. भवती अष्टाध्यायीं सर्च करोति वा? आम् तत्र कुसुमः इत्युक्ते कुसुमं नपुंसकं a flower. So तत्र कुसुमश्चैव सकारः कुत्र अत्र सन्धि अस्ति किन्तु सन्धि अस्ति बट् विसर्गः अस्ति चेत् एव सकारः can come there. अत्र एकः दीयते कुसुमः इत्युक्ते a form of fire.
Okay. Tatra kusumah. Okay. A form of fire. Fire. Okay. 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 That makes sense. अत्र एतत् अस्ति कुसुमं पुल्लिङ्गं कुसुम पुल्लिङ्गं तत्र दीयते Fire. न एकनिमिषं महोदय तुम्बरुः कुसुमश्चापि मातङ्गो विजयोजितः कुत्रापि अस्ति एतद् स्याद्घो मुखो महायक्षस्त्रिमुखो यक्षनायकः इति. In some kavyam it's there this word kusumascha. Mega sandesham. Anyway. Kusumah is Agnihi. Huh? That's what you said? Kusumah is a form of fire. A form of fire. So Agni iti vaktum shaknoti va? Agni. Then Sandhi eva. समासः नास्ति. च आगच्छति चेत् कुसुमः इव और एव. Eva. Kusumaha cha eva. Iti ahamanye. So cha plus a only will give you the vriddhi form. Chaiva. So pratamaha there's visargaha. And then cha asti. So tatah shtutva sandhi. And then vriddhi sandhi. We have to ask. We have to ask because aham api na janati. Andaha agre gacchati. Okay, so last three we have to ask Bhanu Mahodaya. Let's move ahead. Atra विग्रहवाक्यं दीयते समस्तपदं वदतु तदनन्तरं समासानाम् अपि वदतु. So मध्यम अह्नः. So it's मध्याह्नः. Mahodaya kshamyatam. Tatra it should be pronounced as anha. Yeah, it's like it's like see madhyana. So the ha madhyanaha. So madhyanaha. Madhyana. So it's a prathama tatpurush samasa. Amiti manye. Madhyana. Okay, Prashant Mahoday, agreemam karotu. Prathamaha Purushaha. Pratham Purush. Pratham Purushaha. Then yeah, Pratham Purusha, but then which one would it be then? See the numbers. Which samasa I don't know. Not Purusha जो है वो प्रथम है. कर्मधारय तो is it? Prathama Purusha. Sukha द्वयोः मध्ये कः भावः अस्ति?
Purush is Pratham, like the first one, Hmm. like the counting which we have. But then I don't remember the counting one. Which one was it? पूर्वपदे उत्तरपदे किमर्थं भावः अस्ति? पूर्व पदम होगा इसमें. पूर्वपदं प्रथमः, उत्तरपदं पुरुषः, द्वयोः मध्ये द्विगु तो नहीं. न There was द्वयोः मध्ये कीदृशभावः अस्ति? विशेषणं विशेष्यभावः अस्ति वा? yeah. सो कः समासः? Then विशेषण पूर्वपद कर्मधारय. राजश्री महोदय. शोभनः जनः सुजनः समासनाम तदेव क्लेश. गृहवाक्यं समासमपि सुलभतरः परन्तु प्रादि अव्ययी भावः नास्ति. सुजनः इति अस्ति. प्रादि न. अभयं करोति इति अभयकारः. अभयकारः like similar to kumbham karoti iti kumbhakarah. Is it what gati? I am not janami. Gati samasa? No, not gati samasa. It's the upapada samasa. I don't remember the name. Yeah, so I think I did a mistake. Abhayam karoti, abhayankarah. Abhayankarah. Oh. No, abhayankarah. Yeah. Then see, abhayankarah. Because abhayankara iti na agachati, right? Upada samasah. Parantu abhayakarah ityukte abhaya mudra yaha dharati, or abhaya yasya karaha abhayam dadati ityatraha. That will be a different. Yeah. Abhayam karah. No, I think it is abhayakarah. I don't think abhayakarah eva. Right. So maya atra suddhi karomi. Abhayakrit. Yeah, I guess. Api dvayo api samyak. We can write abhayakarah. Abhayakrit. Yeah, abhayakrit sounds better. Abhayakrit. Okay. Both api samyak. Both dvavapi samyak. Dvavapi upapada samasa eva. Dvavapi upapada samasa eva. Okay. Matra shadrashaha. So matra tritiya vibhakti, shadrasha agacchati. So it's tatpurusha samasa. So tritiya tatpurusha samasa matru shadrashaha. Sadrishaha. Okay. Samyak va? Sadrishaha iti pullinge bhavati tatra. Matra sadrishaha. Yeah. Gataha mukham. Abhimukham.
आम् कीदृशसमासः Which we did at the end. Avyay, no, which was it? Name I don't remember. अभि कः अस्ति Like there are like there were 22, no? Which were there? Abhi, was it? या 22 का अस्ति Avyaya. Avyaya. न उपसर्गः Upsarga. उपसर्गः अस्ति सो कीदृशसमासः Upsarga. Samasa. Upsarga. Samasa. उपसर्गपदं Yeah. I don't remember. I have to like revise again. I'm sorry. Oh, God. समासनाम अत्र अस्ति भवत् चिन्तयतु Is it Upupada? No. न प्र Pradi? आदि उपसर्गः Pradi? आम् प्रादिसमासः ओके राजश्री महोदय भवती करोतु षण्णां मातॄणाम् अपत्यं Oh God, I used to know these things. षण्मातुरः तद्धितार्थद्विगु दिस् इस् एकमेव उदाहरणमस्ति षण्मातुरः What samasa? What did you say? तद्धितार्थद्विगु Dvigu na. Dvigu na. आम् तद्धितार्थ उत्तरपदद्विगु तद्धितार्थद्विगु तद् अहं जानामि न अपत्यम् अपि अस्ति किल तत्र अपत्यम् Apatyam, but that is Dvigu na. आम् इट्स् अ द्विगु Oh, okay. Anyway. वयं न कृतवन्तः एतत् I think Banu Mahodaya just mentioned in class just one example, this example he gave. तद्धितार्थ एक निमिषं पेज नंबर 8 इति दीयते ओके समासपुस्तके I don't. Okay. See, तद्धितार्थद्विगु अपत्यार्थक तद्धिताः Apatyartaka. See, Dvigu na. No, it is तद्धितार्थद्विगु. या तद्धितार्थ द्विगु इति दीयते It is द्विगु महोदय. How Katham Dvigu? सी पेज समासपुस्तके पेज नंबर 8 षण्णा मातुर् इति तद्धितान्त शब्दात् तत्र षट् शब्दस्य मातृशब्दस्य चैव द्विगु समासः तद्धित् प्रत्ययेन विना तद्धितार्थ द्विगु स्थिति नास्ति so it's तद्धितार्थ द्विगुः not it's not अपत्यार्थक I don't know. yeah but वयं न पठितवन्तः किन्तु यत् उदाहरणं परीक्षायां पृष्टवन्तः Vede Panditah Veda Panditah, that is the Saptami, there's something special about that, whatever it is, I don't remember. That is the Vede Panditah. Oh, God, I don't remember anything. It's okay, but भवती समस्तपदं वदतु. Veda Panditah. आम्, and कीदृशसमासः? Veda Panditah. See, that's what I'm saying. Vede, Vedeshu Panditah. That Saptami is very specific for some samasa. Saptami.
that Vedeshu iti tatra saptami arthaha bhavati. That is a speciality of one samasa. I don't know what it is. It is a karmadharaya eva. I don't know what. Saptami Tatpurush. That's all. Oh, Saptami Tatpurusha. Like Patuhu, Panditaha, Nipunaha. Yeah. No, Yes. Vede is in Saptami, no? Vede and Veda also Saptami and Uttarapadam Pandita, then Nipunaha, Yeah. Patuhu. That's, okay. Agachyati Saptami Chet. Tatpurusha Samasa. Yeah, I have to review this. I don't remember anything. You know, Okay. I reviewed them last month, but I've already forgotten. Mugdavati Vismarane aham pattamahasi eva. Let me now. Do we have more? No. Yeah, let me brought that up. 1 minute. Ek nimisham. But is this homework or what it is? No. This is I accepted from the question paper. Okay. Last week, did you do that also? Huh? That's also from so aham vadami ekekam vigrahavakyam bhavata sarve prayatnam karotu what is the samastapadam and samasanam. Okay. अर्जुनस्य अपत्यं पुमान् प्रशांत महोदय करोतु. अर्जुनस्य अपत्यं पुमान्. Arjun apatya. Arjunapatya. No. समस्तपदं किम् आगच्छति? Arjunapatya. अर्जुनस्य अपत्य पुमान्. So प्रथम अकारान्त अस्ति. किं करणीयम्? आदिवृद्धि करणीयं, right? Arjun. Arjun Patya or Arjunapatya? No. Rajashri Mहोदय भवती करोति वा? Prashant Mahodaya, like Dasharathasya Dasharatihi, Tadita, like that. Arjunasya Dasharathasya Puman Dasharatihi. Arjun. Arjuna, na? Arjuna. Arjunihi, right? That's what I'm thinking. Tatra, I think it's Arjuna. I don't think it's Arjuni. Dasharathi, Okay. there is a Dasharathihi. There is another sutra for the Antima Ikaranta Agamaha. I think it is Arjuna eva. Arjuna eva. Okay. I don't know. I'm not sure. Okay, we will check with someone. We'll check. Google, Okay. We will check with someone. What do you think, Rajeshri Maharya? I'll Google. Google expert. Google. That is good. Arjuni, I don't know. See, Kritika Mahodaya,
उत्तमरीत्या पाठितवती, परन्तु I've not gone back to read. Oh, God. Anyway. Okay, रुकुमहोदय तद् भवती द्वितीय करोतु। स्क्रीन् न दृश्यते महोदय। स्क्रीन् नो मम नाट् लिखितवन्तः। अर्जुनः पितृष् इति अर्जुनः। न जस्ट् अर्जुनः इति एकः शब्दः अस्ति। Okay, so Arjun only, right? अर्जुनः, yeah. अर्जुनी इति अपि अस्ति, अर्जुनी इति अपि अस्ति। Oh, okay. अर्जुनी, oh, son of Arjuna, Arjunihi. Okay, so Harsha you're Mahodaya is correct. Right. Arjunihi, son of Arjuna. See, aham chintayami dronihi dasharathihi. So this nakaranta pada, ana, tha, like that, it's come in a ikaranta padam when there is a pada. That's why I'm also don't know, but I chintayatu. No, Arjunihi, descendant of Arjuna. okay. Atra So asti. we know that. Okay. So it is exactly like Dasharathihi. Okay. Pitrushvasuhu apatyam puman. Pitruhu Pitrushvasuhu apatyam puman. Pitrushvasuhu apatyam puman. Oh my God. Shvashravyaha. So chintayatu pitrushvasuhu. So it's a sasti vibhakti. So pratipadikam kim? Pitru Pitrush Swashroho. So Pituhu Shvashroho apatyam puman, right? So Artah kim? Pitrushashuhu itukte? Pituhu sister. Shvashru iti sister, sahodari, na? Oh, swasuhu itukte. Pitru swashoho apatyam puman. Pitruvyah Swashruvyah iti antima padam, but the first part I'm Pitruvyaha is what? No, Pitruvyaha is Father's brother. Yeah. Yeah, father's brother. Pitu Swashruhu? Oh, Pitruvyaha. Swashruhu. Yeah. Swashru is brother, apatyam puman means uncle, right? His son. Father's brother. Father's brother's son. No, father's brother. Yeah. Apatyam, father's brother's son. Son. Right. Sahodara. Okay. Swasravyaha. I don't know. I'm not janani. So Pitru Swasru. I think pratikam shru iti bhavati, right? Yeah, Swashravyaha. I think it ends as Swashravyaha. षष्ठी vibhakti su agacchati chet. Shravyaha. Shravyaha, no? Swashravyaha. Kaha prashnah kaha? Pitru Swasru. Swasuhu. No, Pitru Swasuhu. Swasu. Pitru Swasuhu apatyam puman. Swasuhu.
स्वसु इत्युक्ते भगिनी No, no, she says it is brother. Bhagini, na, but I thought it was Bhagini. So she says Bhrata. श्वसृ we can vayam chintayamah tadanattaram karomi agre gacchatu bhujena gacchati iti Huh? Bhujena? bhujena gacchati iti. Oh. Whose turn is it? Prashant Mahodaya. bhujena gacchati iti. कस्य That Prashant Mahodayasya avasara. Karotu. What? Is it Bhujena gacchati iti. Bhujena gacchati iti? Bhuj. Bhuj means this is Tritiya Vibhakti, right? Bhujena gacchati iti. Bhujan, is it the hands or the legs? It would be Bhujan. Shoulder. Kaha bhujena gacchati? Saha. Tasya nama kim? Okay, Rajashri Mahoday bhavati or Baruku Mahoday kimapi pratyam karatu. Bhujagaha. Sarpaha ityartah. Bhujagaha. Yeah. Bhujan. Bhujanga. Bhujanga. Bhujaga. No, Bhujangaha. Dvavapi sadhu ityaham manye. Bhavaha kirtanaha bhujagendra iti uchyate. Bhujagendra shayana iti Vishnoho नाम इति बहवः संस्कृतकीर्तना उच्यन्ते. सो भुजगः द्वावपि साधु इत्यहं मन्ये, बट् I'm न जानामि. So for this one, the Uttaram Bhujang asti. Bhujanga. Bhujanga. Okay. So कीदृश समासः? कीदृश समासः भुजेन गच्छति इति the same thing. उपपद समासः. भुज इत्युक्ते कर्व्. No. Gati, where the ga has a different meaning. It's not karoti. No. That is okay. I'm saying the meaning of bhuja also means a curve or crooked. Oh. But here we have gachati. Someone bhujena gachati iti. Walking. Bhujena gachati iti bhujangaha. Bhujangaha. Goes crooked. That's why it's called bhujangaha. So, but crooked would be like when we are talking about the quality, but here it's walking, no? Snake. Okay. Next. Okay. Okay. So no. Okay. Now Rajashri Mahoday pratna slokam karoti va? 11:30 about. Mama avatarah na? Over. Next time, bhavatyaha avasara. Ekam, I saw the answer that ati. 1 minute, I took it out. Okay. Ati, what was that? Anatikram. Atyacharam. Atyachara is in this answer sheet. 38. Uska tasya vigraha vakyam atyachara atikrantaha acharam pradisamasa. Atikranta acharam pradisamasa. Okay. Pradi atikrantaha. Okay. Ati devam atikrantaha devam ati devam iti tatra api agachati. Okay. So Mahodaya, कः अर्थः अतिक्रान्तः इति चेत्?
कः अर्थः अतिक्रान्तः? Atikranta, he who surpassed the achara, who was kind of surpass means who was Okay. Abhishek. See, वयम् अतिक्रान्तः देवः इति दृष्टवन्तः. तत्र अतिदेव. So ati achara, we can write like ati atyachara. So atikranta acharah. So bhavati samyak asti. It's a pradi samasa. No, I saw the answer sheet. Okay. No, Okay. no, but That's no, it. but I just want to know the meaning of atikrantah. Atikranta is he who has surpassed, gone Who beyond. surpasses? See, he who surpasses. Beyond. Yeah. Oh, okay. Go Okay, beyond. goes beyond. So No, but anatikramya iti chet, who does not go beyond. Okay. Yeah. Okay. Okay. So atyachara has a negative meaning, as Harsha Mahodaya said. Yeah. So tadapi is pradisamasah eva. वयं पठितवन्तः. अनतिक्रम्य इति नै तत्पुरुषः. तदनन्तरं प्रादिसमासः. तत्पुरुषः. अनतिक्रम्य. That is not अनतिक्रम्य is no, that's an avyayam. Avyayibhava. See, vayam pathitvanta kila upasarga sometimes add enhance the meaning of the word, sometimes make a change different meaning like that. So atra it's making a total different meaning. And it's an anatikramya. So that is a nine atiche. No, that is avyayibhava Mahodaya. Yatha shakti, shakti manatikramya. That is avyayibhava. It is avyayibhava. No. Parantu, what I'm saying is that not going beyond within the limits of your shakti. So that is avyayibhava. No. What I'm saying is the anatikramya, that padam I was talking about, like nai. Oh, astu. Anatikramyam, nai tatpurusha. Yeah. I mean, that is that's Rabbeya, Parantu Anati. So if you want, that is what I was thinking anyway. Okay. Anyway, oh God, I really don't know. Rajashri Mahodaya, bhavati pratna slokam karoti va? Om sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayaah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om shanti shanti shanti. Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Dhanyavada Mahodaya. Dhanyavada Mahodaya. Harsha Mahodaya. Very good job.